Bonzour, sa va? Les cinq, les huit, neuf personnes là. Nou depoz sa let la ki nou ti avoy par email. E malerezman, bann email inn bounce back, nou atir latansion komiser, me li dir email marse, me tanmie, me samdi li pa ti marse. Pa grav, sa se enn pwin teknik. Se pou sa osi ki nou teni a remet sa let la a komiser elektoral. E komiser elektoral, danble, finn dir nou ki zot pe zwenn vandredi. Alor, vandredi, zot pou donn nou enn repons vandredi. E rezon ki fer zot pa pe kapav zwenn toutswit, se parski zot finn planifie enn travay pou Rodrig. Ok? Alor donk, zot inn dir nou, zot pou reponn nou, e zot pa pou fer enn deklarasion piblik, me zot pou reponn Rezistans ek Alternativ. Alor, nou apresie ki komiser pe take on board, pe pran konsiderasion le konteni de sa kominikasion ki Rezistans ek Alternativ inn soumet li zordi, lor nom latransparans elektoral. Parski lademokrasi, se enn de bann pilie, hein, enn Leta lib, enn Leta indepandan, enn Leta souvrin. E eleksion dan Moris, nou pa ena eleksion, eleksion ase nouvo, parski pandan plizier siek, nou pa ti ena mem drwa de vot. Dimoun pa ti ena mem drwa de vot. Alor, eleksion, enn zafer inportan. Me deziem kiksoz ki komiser dir, ki nou pare, nou ena lotorizasion pou repete devan media, komiser inn dir ki sa lalwa la enn fars. Ok? E ki linn fer pou sanze. Ok? E li mem, se enn dikton avek nou, an angle, tou bann dimoun, kouma dir, deal avek lalwa elektoral ek depans elektoral dan lemond, pou dir, be sa lalwa la, inn fer pou, kouma dir, pa, lalwa la pa bon, nou sinplifie. Lalwa la pa bon. E sa, la nou rezwenn komiser, komiser rezwenn nou lor la. Lalwa la pa bon, ena enn problem ek sa lalwa lor depans elektoral. Me lalwa pa bon, pa ve dir pa bizin respekte lalwa. Sa se pwennvi Rezistans ek Alternativ. E bizin respekte lalwa, dotan plis ki larzan, se laspe santral dan demokrasi. E depi plis ki 30 an, nou mansione dan sa let la, larzan pe koronp eleksion. Hein? Enn kote li koronp par kominalis, dayer isi mem, sinbolikman, nou ti la dan dernie eleksion zeneral, kan nou kandidatir ti rezete, sa plas ki nou pe koz ar ou, e eleksion zeneral, li osi koronpi de pli an pli, de pli an pli par larzan e larzan. Nou pa kone si prop, nou pa kone si sal, nou pa kone si black money, nou pa kone si grey money, me li koronpi par larzan. Alor, Rezistans inn asim so responsabilite. E pou nou, nou pena nanye a fer avek tou bann lezot parti politik ki dan parlman zordi, nou enn parti ki pe amenn enn konba lor sistem elektoral, lor reform elektoral. Le konteni ki Stand Papers ki finn et pibliye dan lapres, eski nou finn gagn interpel le komiser? Non, nou finn explike ki nou finn, dan lalet, ou pou trouve, nou met enn seri lien, parski nou ena pa le gaspiy papie, alor nou, premie nou servi bann lien elektronik pou dir bann referans ki fer eta de bann dokiman ki pibliye dan lapres konsernan bann depans elektoral dan enn sirkonskripsion partikilie, setadir sirkonskripsion nimero 8. E nou finn osi azout, hein, dan lalet ki nou soumet, nou amann li pou dir ki depi ki nou fer sa let la, savedir samdi le 9, finn ena osi bann nouvo devlopman, setadir ena enn personn ki lor media, ki lor Radio Plus, inn vinn dir ki li oter de sa bann dokiman la, nou pa kone si li vre, nou, se pa nou travay sa. Me li, li vinn dir sa. nou osi inn fer referans a zournal L'Express yer, savedir dimans, e L'Express Online dan lapremidi, ki finn pibliye enn serten nomb bann resi ki purport ki se resi MSM dan sirkonskripsion nimero 8, e ki tali li avek bann depans elektoral de bann kandida dan nimero 8. E nou azout sa dan lalis referans. Alor, se o komiser elektoral de pran bann aksion ki li ziz neseser. E nou pou atann larepons di komiser elektoral. E li osi atir nou latansion lor enn serten nomb bann seksion lalwa. La, nou pou al gete ki li pe dir lor sa bann seksion lalwa. Nou kapav antisip so reaksion pou vandredi. Me nou pou atann. E nou, si komiser elektoral desid pou al delavan, be nou ena osi bann lezot linformasion ki nou pare pou donn komision elektoral ou a bann lezot lotorite neseser. Me mo panse, sorry, mo panse nou osi rezerv nou ledrwa, a la swit de repons ki nou pou gagne vandredi, pou desid de bann aksion. Ki bann lezot institision zot kont sezi, apar la... Pou lemoman, nou pa pou, nou kone ki nou ena pou fer. Nou pa pou aret la, setadir? Non, nou premie letap, nou bizin vinn get lapersonn ki responsab de zeleksion. Baze lor so repons, nou pou fer leneseser. Ena plizier lezot posibilite ki ouver. Nou deza pe koumans diskite avek plizier bann dimoun dan nou parti ek osi nou bann konseye legal. Me ou etone par lasom, ou soke par lasom ki dan... Non, me pou nou, hein, get sa, mo pa etone. Depi 30 an, hein, depi 30 an, ena enn pourisman. Le premie sinbol de pourisman, setadir prosesis politik ek prosesis elektoral, sete Sun Trust li mem. Ok? Kan papa inn vinn dir ou koumsa, papa le Premie Minis, sa se lamone reste dan eleksion sa. Alor li, li bien kontan, lerla, li bien kontan pa depanse. Alor li fer Sun Trust, al get bann deklarasion piblik ki inn fer. Lamone, pourisman inn arive kan nou trouv bann biye tonbe an mas dan kofor. Ok? E repons ki inn gagne, se bann lamone donasion, right, ki inn fer pou eleksion e ki pou ranz enn batiman. Ok? Rezistans se sel parti politik ki an 2014 inn rann piblik non selman so bann depans, me so bann revini. Ok? Nou rann li piblik, ou al lor sit, ou al lor paz Facebook, ou pou trouv li. E pou eleksion minisipal, nou fer ankor mie, nou amelior sa transparans la. E nou ti dimann bann parti politik pou eleksion zeneral fer sa. Zot pa'nn fer. Ok? Lalwa la pa bon, kouma komiser inn dir la. Me lalwa, ou bizin respekte. Right? Tan ki pa sanz lalwa, ou bizin respekte lalwa. Me lalwa pou bizin sanze. E nou laksion, li osi ena sa deziem konpozant, kouma mo bann kamarad inn explike. Se pou sanz lalwa, se pou sanz pei la mem, pou bizin sanze la kot nou ete. Ek sa pou retir ki nou dan lekel nou pe viv, kouma dir, pou retir enn fann partou.